Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un tuto de cómo descargar los nuevos sonidos el Cleo y el Sam. Bueno, empecemos. Extraen el archivo que les dejaré en la descripción del tutorial. Bueno, después que se haya extraído, ponen el exe del Cleo, buscan a dónde está su carpeta del Tay. Listo. Ahora ahora con el Sam. Bueno, Sam es un servidor para jugar con otros jugadores. Les recomiendo este server que les dejaré en la descripción. Descripción. Ahora por los nuevos sonidos del tag. Bueno, solo sigan mis pasos y listo. Los del tag. Bueno, solo sigan mis pasos y listo. Aquí una demostración.